En las brumosas profundidades de los bosques griegos residían criaturas conocidas como los sátiros. Prepárate para conocer a estas criaturas míticas, mitad hombre y mitad bestia, que encarnaban la esencia salvaje y desinhibida de la naturaleza. En los frondosos bosques y las escarpadas montañas de la antigua Grecia habitaban criaturas míticas conocidas como los sátiros. Nacidos de la unión entre dioses y ninfas, estos seres encarnaban la esencia salvaje y desenfrenada de la naturaleza. También otras leyendas narran que los primeros sátiros surgieron de la unión de la ninfa Eco y Pan, el dios de los pastores y los rebaños. Pan, con su flauta encantadora, sedujo a Eco con melodías que sonaban a través de los valles y montañas. De su amor nacieron seres que heredaron la voz melodiosa de su madre y la forma vigorosa y salvaje de su padre. Su apariencia era tan llamativa como su comportamiento. Con cuerpos robustos y musculosos, cubiertos de pelaje hirsuto, los sátiros poseían cuernos que brotaban de sus frentes, orejas puntiagudas y, en ocasiones, patas de cabra. Su naturaleza lúbrica se irradiaba en sus rostros lascivos y su permanente sonrisa burlona. A medida que los sátiros maduraban, su naturaleza dual comenzó a manifestarse. Sus cuerpos musculosos y vigorosos les permitían correr por los senderos del bosque con una agilidad envidiable, mientras que sus rasgos humanos les otorgaban una inteligencia y una curiosidad innatas, herencia de Hermes. Los sátiros encontraron en Dionisio, el dios del vino y el éxtasis, a un líder y mentor. Bajo su tutela, aprendieron el arte de la vinicultura y se convirtieron en los eternos acompañantes de las festividades dionisíacas. Con flautas y tambores, danzaban en las procesiones, invitando a todos a unirse a su celebración de la vida. Es así que ellos se convirtieron en sus fieles seguidores, uniéndose a las celebraciones desenfrenadas y las orgías que honraban al dios. Con sus risas estridentes y sus danzas frenéticas, los sátiros encarnaban el espíritu de la indulgencia y la liberación de las ataduras sociales. La unión entre Dionisio y los sátiros fue natural, como si estuvieran destinados a recorrer juntos desde el principio. El dios del vino reconoció en ellos la misma pasión por la vida y el mismo deseo de abandonar las restricciones que él mismo profesaba. «Venid a mí, criaturas del bosque», exclamó Dionisio, extendiendo sus brazos en señal de bienvenida. «Juntos celebraremos la belleza de la existencia sin temor ni inhibiciones». Los sátiros respondieron al llamado con entusiasmo, uniéndose a las procesiones en honor al dios. Sus melodías se mezclaban con las risas y los cantos de las Ménades, las seguidoras femeninas de Dionisio, creando una sinfonía de éxtasis y liberación. En los festivales dionisíacos, los sátiros eran los primeros en bailar alrededor del fuego, agitando sus pieles de cabra y haciendo resonar sus címbalos. Sus cuerpos se movían al ritmo de la música, expresando la alegría salvaje que habitaba en sus corazones. En una ocasión, un grupo de piratas intentó secuestrar a Dionisio, creyendo que era un simple mortal. Los sátiros, alertados por los gritos del dios, acudieron en su auxilio, saltando desde los acantilados y cayendo sobre los malhechores con una furia salvaje. «¡Nadie toca a nuestro señor!», rugió uno de los sátiros, descargando su tirso sobre la cabeza de un pirata. «Sentirán la ira de los hijos del bosque». Tras la batalla, Dionisio abrazó a sus fieles seguidores, agradecido por su lealtad. Juntos, el dios y los sátiros continuaron su camino, llevando la celebración y el regocijo a cada rincón de la tierra. Estos seres también eran maestros de la música, capaces de arrancar notas que parecían brotar directamente de la tierra misma. Sus dedos se movían con destreza sobre las cuerdas de las liras, mientras sus labios soplaban en las flautas con una habilidad adquirida desde el nacimiento. Incluso los faunos, criaturas normalmente tímidas, se vieron arrastrados por la energía contagiosa de los sátiros.
abandonaron su reserva y se unieron a la danza, dejando que la música los guiara en un frenesí de júbilo. Los sátiros no solo eran músicos consumados, sino también maestros en el arte de la celebración. Cuando la noche caía, encendían grandes hogueras en los claros del bosque, invitando a todos a unirse a sus festividades. Estas festividades no solo eran un escape de las normas sociales, sino también una forma de rendir homenaje a la naturaleza misma. Los sátiros celebraban la belleza de los bosques, las montañas y los arroyos, agradeciendo a los dioses por los dones que les habían sido otorgados. Aunque eran criaturas alegres y amantes de la diversión, los sátiros también tenían un lado lujurioso. A menudo perseguían a las hermosas ninfas, intentando seducirlas con sus encantos rústicos. Estas persecuciones daban lugar a emocionantes carreras a través de los bosques y los arroyos, donde las ninfas esquivaban los avances de los sátiros con astucia y gracia. En una ocasión, la ninfa Euterpe, musa de la música, se convirtió en el objeto del deseo de un grupo de sátiros. Mientras tocaba su flauta junto a un arroyo cristalino, los sátiros la avistaron y quedaron cautivados por su belleza etérea. «¡Miradla, hermanos!», exclamó uno de los sátiros, señalando a Euterpe. «Es la encarnación misma de la armonía. Debemos tenerla». Sin previo aviso, los sátiros saltaron de sus escondites, persiguiendo a la ninfa a través del bosque. Euterpe, alarmada, dejó caer su flauta y huyó, confiando en su agilidad para escapar de sus perseguidores. «¡Auxilio, diosa Artemisa!», gritaba Euterpe mientras corría. «¡Protégeme de estos sátiros lujuriosos!». La ninfa zigzagueaba entre los árboles, aprovechando cada atajo y cada sendero oculto para despistar a los sátiros. Pero estos eran persistentes, y su deseo ardiente los impulsaba a seguir adelante sin descanso. De repente, Euterpe se encontró acorralada en un claro, con los sátiros cerrando filas a su alrededor. Desesperada, alzó su mirada hacia el cielo, implorando la protección de Artemisa, la diosa virgen de la caza. En un instante, un rayo de luz plateada descendió del firmamento, envolviendo a Euterpe en un resplandor cegador. Cuando la luz se desvaneció, la ninfa había desaparecido, dejando solo una flor blanca en su lugar. Los sátiros, confundidos y frustrados, contemplaron la flor con reverencia. Habían sido testigos del poder de Artemisa, y aunque su deseo seguía ardiendo, sabían que habían sido derrotados en esta ocasión. A partir de entonces, la historia de Euterpe y su huida se convirtió en una leyenda entre los sátiros. Algunos decían que la diosa Artemisa la había transformado en una flor para protegerla, mientras que otros creían que la había llevado a su lado como una de sus cazadoras. También otros sátiros aparecen en numerosos relatos como, por ejemplo, Marsias, un sátiro de renombre por su destreza con la flauta de caña. Su talento musical era tal que desafiaba incluso a los dioses. Un día, mientras vagaba por los senderos boscosos, se topó con el mismísimo Apolo, dios de la música y la poesía. Apolo, conocido por su arrogancia, se burló de Marsias y su humilde instrumento. Indignado, el sátiro lo desafió a un duelo musical, convencido de que su talento prevalecería. Apolo aceptó, con la condición de que el perdedor sufriría un castigo terrible. La competencia se llevó a cabo en un claro del bosque, ante una multitud de ninfas, faunos y otras criaturas de la naturaleza. Primero, tocó Apolo con su lira dorada, llenando el aire con melodías celestiales que hicieron estremecer los árboles. Luego, llegó el turno de Marsias, quien con su flauta de caña reprodujo los sonidos del viento, los arroyos y el canto de las aves, cautivando a todos los presentes. Incapaz de admitir la derrota, Apolo acusó a Marsias de hacer trampas al soplar y aspirar al mismo tiempo. Furioso, el dios ató al sátiro a un árbol y lo desolló vivo, convirtiendo su piel
en un odre para contener vino. La sangre de Marsias tiñó el río cercano de rojo, dando origen al río Marsias en la región de Frigia. Desde entonces, los sátiros y ninfas lloraron la cruel muerte de Marsias. Años después de la trágica muerte de Marsias, nació Príapo, uno de los sátiros más singulares de todos los tiempos. Hijo de Dionisio y Afrodita, Príapo heredó una lujuria desmedida que lo convertía en un peligro constante para las ninfas del bosque. Príapo vagaba sin rumbo, persiguiendo incansablemente a las hermosas dríades que huían despavoridas ante su presencia. Su fama de seductor incansable se extendió por todos los rincones de la naturaleza, sembrando el temor entre las ninfas más tímidas. Un día, mientras merodeaba por un claro, Príapo divisó a un grupo de ninfas bañándose en un arroyo cristalino. Incapaz de contener sus deseos, se abalanzó sobre ellas, solo para ser recibido con gritos de terror y burlas por su aspecto grotesco. Humillado, Príapo juró vengarse de las ninfas que habían osado rechazarlo. Con la ayuda de su padre Dionisio, el dios del vino, conjuró una embriaguez que nubló los sentidos de las dríades. Una a una, las ninfas cayeron presa de sus encantos, entregándose a los placeres más oscuros con el sátiro. Desde aquel día, Príapo se convirtió en un emblema de la fertilidad y la lujuria desenfrenada. Los campesinos erigían estatuas con su imagen para proteger sus cosechas y rebaños, creyendo que su presencia ahuyentaría a los ladrones y las plagas. Pero la sabiduría de los sátiros no se limitaba a historias y leyendas. También poseían un vasto conocimiento de las hierbas y las plantas curativas que crecían en el bosque. Podían preparar ungüentos y pociones para sanar heridas, aliviar dolores y combatir enfermedades. «Toma estas hojas de milenrama y mastícalas», instruyó un sátiro a un fauno que había torcido su tobillo. «Aliviarán el dolor y acelerarán la curación». Los sátiros eran respetados y consultados por otras criaturas del bosque, quienes acudían a ellos en busca de consejo y remedios. Su sabiduría les otorgaba un estatus especial, convirtiéndolos en figuras veneradas en el corazón de la naturaleza. A pesar de su reputación de seres ruidosos y desenfrenados, los sátiros también sabían apreciar los momentos de tranquilidad y contemplación. En ocasiones, se sentaban en silencio junto a un arroyo, escuchando el susurro del agua y permitiendo que la paz del bosque los envolviera. En esos momentos de quietud, los sátiros se conectaban con la esencia misma de la naturaleza, permitiendo que su sabiduría fluyera a través de ellos como un manantial inagotable. Incluso en la actualidad, los sátiros siguen siendo una presencia importante en el arte y la cultura. Sus imágenes adornan fuentes y esculturas. Su legado perdura como un emblema del espíritu libre y la conexión con la naturaleza. A lo largo de los siglos, los sátiros han cautivado la imaginación de artistas, poetas y escritores. Sus figuras han sido talladas en mármol, plasmadas en lienzos y descritas en versos épicos, convirtiéndolos en iconos de la cultura occidental. Pero el legado de los sátiros no se limita al ámbito artístico. También ha influenciado la literatura y la filosofía, inspirando a autores y pensadores a explorar los temas de la libertad, la pasión y la conexión con la naturaleza. En obras clásicas como las de Ovidio y Plutarco, los sátiros son retratados como seres que desafían las convenciones sociales, abrazando una vida de indulgencia y desenfreno. Las historias de los sátiros se transmitieron de generación en generación, fascinando y aterrorizando a partes iguales. Aunque estas criaturas ya no habitan nuestros bosques, su legado permanece en las leyendas, representando la dualidad de la naturaleza, hermosa y salvaje a la vez. Este video ha sido creado para Mitología. Nos vemos pronto en una nueva aventura.